Okay. Detalye ka natin na nakamata report. Manipod apo ijay Pagudpud, Ilocos Norte. IFM News. IFM News. IFM News. Idol John kami. Manam nama, maisayang katiri na ng Talipapa 2025, iti-ili ti Pagudpud into no Pebrero 14. Kasapa nagsagsagana, kit agbiro-biro kena ti lokal gobyerno, karigiti partisipante, ti daytoy apasalit, taada iti gurura apapremyo, na siya sinontoy ti mangyalat ti corona. Basara ti pakaamo, mayo awis dagiti so amin ngaglaklakoy ti karne, ikan poultry products, nateng dry goods kenda dumapay, makipagpaset sa daytoy nga aktibidad. Masapol adagiti partisipante ket residente metlaeng iti Pagudpud agtaway na ti 18 ag pangato. Masapol nga adaan da pay ti business permit ken adaan ti bukod da pwesto marenrentaan man wenno bukod da nga establishmento. Umabot ti 12 dagiti mangbukel iti nasa o apasalit isut ka po na amayaw awis kadagiti vendors iti papanda na panagapalista kadaytoy agundaway tadaytoy ket first come first serve basis. Uy. Umabot na ti ano tawag na deti papremyo ti consolation prize ket adan ti 8,000 pesos ti mangilat ti third prize ket 13,000 pesos. Wow. Prize 15,000 pesos. Kaya ti grand prize ket 18,000 pesos. Adaan dito ti 12 slots kaya maipalubos nga duwa ti ag-handle wano handlers kaya ti partisipante kaya masapol ket ti metlaeng ket taga-ili ti Pagudpud. Kaya ti deadline of application ket into no January 31 ito nabigat sa Gapuna mamayaw awis iti papanda na panagpalista kada ito'y agundaway. Ano dito, Idol John, search ka sa kasay. Ayan. When search for Reyna ng Talipapa. Reyna ng Talipapa. Di ka tama ako. Palingkera, di ka makipagpartisipar, Idol John. When Idol Bernard. Anat qualification na dito eh. Basta ka taga-palengke, kasay. Taga-Pagudpud, kasay. Then adamit lang ti age limit. Da aglaklako da tibukod ang establishment sa Idol Bernard. So kasa ko wet department, dry goods, kakasay. Fruit stand, kakasay. Ano pa digite RTW. Ati ni RTW ate ado ti bado na. Buhay pangrakos na sa bali. Ken naganan. No, i-represent na ba iti tunggal department? Ni Jemot ni Bado da kasay Hanmer. Mabalin Idol Bernard diba? Ti padaanan tayo ng kanon tumati pinagi-present nga mismo ti bukod dapat paglet. No, adati Reyna ng Banyera kunana na kasi ket apo ket dagiti ikan mo kay sa bangus mo tilangan ano kuno magmagna. Di ba kada na siling di ana ate gaon na ngem kaliskis ti ikan nga kasay. Man siguro. Sakti memang conceptualize ta baka tapno mapanunot da. Kasi kita dati prices da katagdadakala. Talaga ngayon sa ganaan ti lokal gobyerno dito. Nagapon na nating nga pondo, Idol John. LGU Idol Bernard at no dami tiliw-liwa dagiti aglaklako tadi dalaeng met adda iti tiyandaan kunada masapol nget may expose dakin makita met dagiti talento da Idol Bernard. Came from what specific budget? Dati budget no ana nga departamento do Bernard Santayon nga naamuan nga inyalakoran na mismo dito iti LGU apay every year negative dati pa ilang ti umuna nga panakaisayang kat na Idol Bernard ito no February 14 kagetan ti heart Idol Bernard po apay nga maki-Valentine's gate taga-Pagudpud. Adan to pa siguro sa bali nga segment Idol Bernard para matkadagiti agin na yata. Bueno dagiti couple. Dapat no ada syempre mapukaw tuloy ti attention mo nga mapangka makidate at agbuya ka ti Reyna ng Talipapa. When Idol Bernard. Isang alakat good luck. Nga manot posible nga contestant Idol Joan. At 12 dagiti agbibinalupan. Po duda maptangan mo dagiti judge no kono nang kita ka dito 12 da nga aglalaban kenda ti Reyna ng Talipapa Pagudpud Ilocos Norte. All right, February 14 kaldawan ti puso kaldawan dagiti Reyna ti Talipapa itangay Pagudpud. Okay. Any more Idol Joan?
Kasi parang tida mag-iti-iliti pagudpud, kadwa iti 99.5 basing lawag, Idol John, 15 tatak, RMN. Maraming salamat, Idol John. Agree mo, Terena nan, dito likodan na. Ayan, okay. Manipod apo ijay pagudpud, Ilocos Norte. IFM News.